media no sang tin pasha o GV hospital ma phain bagai kono tei sini mangpili kabar kris kanya bai bo phain bai kono hambai bo tai sung tini o jago phainani reason ka ma je sim salsa o jago phaine sini khorsa jerai Asri Deborma sini dokan chati bono sung wasa phai subai thama bai ta point to bini sakhane ko tei hamna tei 2-3 man nagan hamne sungta po jago o ma tei omo hengai bini baba belanyo bin manok lai dokka tamni kai sin tibrasani sakhane kai bini saksimi hamne bin nuku se bai ma hengu hani bagai tabu bin bago tagi bagi kisa dobor kisi bisa raisa dona koro ini o jaga sombodi phalanya pesan bagai jemati khai tamani itu o jara o lukuni subang nawo bai bang tapno ko suamu ke basa ko mai kari kan bai sun ko bogo bini sranyo sini ta panchayat ro sang mo thang dan kani jasa kani bagai tabu sang jemati dan ko sima pare ke takung sini mo khatam kha ke nincara jero kungnai one man barat tong kha one man bo bin bung tama bin luka Asri Deborma wes besang kha baru ge bo tabo hame jaba sano bo to tabo khano saime ko doctor bo kuno saya motamoti to mane oxygen asu nami ya bokong rong ya ke rong ya rong muk rong pi to juga desa aji to mo ke tapi semua ke to gua ya hamnani to sans to কিন্তু ler nai 2-3 mas to tenang nai doctor sawo songra di ini dai genong para kabiang ani parang kadai tisli kami bu wonder kelai to nosol anda nikolai ta